Lungdam ei, tuni in ah, hih bangin ah, Zoland makaite thusiamna tawh maw, in ah, thugen theihna hun nong piak manin a masa in ah, vaihawmte le Zoland makaite, gam le minam mite tungah lungdamna hong ko masa ing ei. In ah, a masa penpen, kong gen nop a, kei kong gen ding thute pen, pilna siamna a nei hi lo. Tua ciangin ah zong mi bangin zong, sinna cih khawng zong a nei hi lo ahi in ah, hih zongin ah ka nuntakna sung pan ka thuak khak maw, ka phut khakte tungtawn in ah i gam le minam a dingin hih thute gen khia leng, khangthakte a dingin zong, amau a ding zong zak ngei lo zong om ding a, zak nai lo thu zong om ding ahih manin ah, hih pen gen kei mawk leng pen kei a dingin ah, a van gikpi khat man ci-in ah, hih nong Zolandte hong sapna pen lungdam takin sang ing maw. In ah, ken bel a beisa thute tam gen khol lo zong a mailam ah hong piang ding thute, a yang, ahi lianlian in zong piang thei, a yang kei khanmanna tawh kisai thute, tuate a diakin ngen nuam ing. In ah, a masa penpen tua teng hi bak in ah, tuna, tuni a lai tawh kong ngolsuk mah bangin ah, gam sunga singnuai gammual a maw, a zu a ham thuak, tua khit ciangin ah vot lak, tu laitak bang tuk lak lai kham lam ah, ci-in ah theihsa bang Thangdung, koi kei bang Thangdung, ka khua uh Thangdung hi in ah, vot tam lo mahmah. Tua ciangin ah thovai, thosi, tuate lakah zan bang ua zu hen la, la hi leh, khua dam citak dam, kuanza khawng pai let setset. Tua banga hamsatna thuak a, inn lo, inn lum lo lum pana a paikhia, gam le minam it a maw, hamsatna, gentheihna, namkim, gilkial dangtakna thuak a paikhia Zogam tangvalte dengin zong thu ngen uh cin ah, na siang sa mahmah ing, tua khit ciang na kipiakkhiatna uh thupi sa mahmah ing, zong tua khit ciang zahtakna zong pia, bang hang hiam cih leh kei zong kum 4 sung bang gam sungah om ngei ka hih manin ah, hong telsiam mahmah ing. A baih hi lo hi, i gen ciang baih mahmah napi in ah, i mawia nangawn uih litlit hi, kisawm man lo liang hi, butsuah lo a kilum den ahi ve. In, tua hi in ah, kei zong nomau mah bangin ah kum tampi mah na om khin ka hih manin ah, hong telsiam mahmah ing. Tua ciang zong, lungneu kei un. A beisa kum 60 sung, tawlanzi a semte le tu laitakah no a semte pen na hun hong tom ding hi, sawt lo ding hi. Maw, sawt lo lo ding hi, bang hiam cih leh a hun hong tung hi ta hi. Tua ahih manin ah lungkia lo ding. Tu laitak no khangualpihte pen a tamzaw Malaysia khawng, Thai khawng, India khawng le gamdang tuamtuam ah, Singapore khawng a sem lam khawng ah sum zong pai zong a om ahi ve. Ahi hang no tuate masak lo in ah, leitungah mihingte a dingah a thupi penpen ahi gun le kham, diamond, million tul, billion tul sangah manpha zaw ahi i neih lian pen nuntakna khat bek kinei. Tua nuntakna phal a gam le minam a dingah na kuankhiat uh pen Pasian in zong hong thupha hong pia ding ahi ve. Tua ciangin ah na suan na khak uh leh na nu na pate in zong hong lungdampih ding. O mipite mahmah zong hong lungdampih ding. No banga a nuntakna a piakhia leh no banga a na bahuah khempeuh uh gam le minam a ding a kiphia, a kipiakhia na om man bek uh a, i gam leitang a ding a hih khawng a hong ente ta leh, gamdang a omte ta leh a kipaupau zo bek ahi ve. No hang hi liuliau. Tua ciangin ah hamsa mah ding hi. Hong thuak tentan un, sawt nawn lo ding hi. Gamdang a omten zong hong kihanciam ding hi maw. In lungkia lo takin ah gam le minam a ding mang nawn un. Lung, tun a beisa zong nusia zong hon khat om khin hi. Liamna, baina, khut tawng, khe tawng zong hon khat om khin hi. Tuate pen ni khat ni ciangin ah aya ni mual tungah no i minte, no i tangthute ki-at ding hi. A bei ngei nawn lo ding tangthu ahi hi. Tua ahih manin ah khangthak Zogam salphate maw, na vekpi un ah hih teng pan ah zahtakna salute hong pia ing ei. In tuna khangthakte vai khit a i ka thugen nop teng in a ayang a mong zong tun theng tun lo thei. Kin kigin zong kigin luat man om kei in ah. Bang hang in ah khangthakten maw, ma hong pang hiam, tua ding a i gen teng tawh a kizom ding in ah gen leng. Kum 30 sung Zogam humbit ding a cite in ah Zogam hong humbit loh tak ciangin maw, ballpen tawh sangkah ahi khangno 20 gual, 18, 19 gual, laisim, science, geography, history, business, amau mailam ding tek sin a laibu tawh thungkua tawh nuamsa a pai litlitte, Chiang Mai thau tawi ding a ngaihsun ngei lote maw, Chiang Mai in ah ngaldo ding khawng a ngaihsun ngei lote, movies khawng bek a ente in ah a nuntakna uh tua tawh a phiat ta dek kithawi lingling khangnote, Zogam humbit ding a kici kum 30 a semte in ah hong humbit loh tak ciangin a lo thei lo khangnote in ah a thungkuahte uh nusia in ah, a ballpente uh nusia in ah, a inn ah a it mahmah a nu a pate uh nusia in ah, a maban ding khempeuh, a lametna khempeuhte uh nusia in ah hong kipan hiau hi. Tua pen a sem dingte in sem lo ahih manin ah khangthakte in ma hong pang ahi hi. Tua takin ah i Zoland Army sungah ka et tak ciangin ah pilna nei sang naupang tam mahmah hi. Tuate maban pen amau zong sangkah suak hi leh, mi mawkmawk kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah tuni dong ciang hi Zolandte i a kalsuannate pen a kicing cih bel om zo kei mah, ahi hangin ah step by step a pai ziau pen ken zong thupi sa mahmah hi. In, hong sau to lo ding ahih ciangin ah hong gen to lai ning in ah, mailam ah i gam bangci, tulai gam sung galvai thu maw, tua bel neu net sung panin ah i simsim, nisim a muh hi in ah, tulaitak pen taimah i hiam e, do ding, i dona ciangciang i gam in Joshua a lian 1 a neu 1 pan 3na sim leng, Pasian in ah Mosi in sita om nawn lo, sita ahih manin ah Joshua tho in, na khe tawh na sikna, na paina ciangciang na gam hi ding hi. Tu hun hi ta hi ve, khangthakte in theih ding a maw. Tu laitakah i dinmun pen en vo. Ei tawh a kilevel mah, ei, a Chin sung pan a ei Zomite en pha lai ni. I Falamte, i Zotung, Zophei, Mara khawng, Mindatte khawng, Khalkhate khawng koih pha lai ni. Ei pau khat a zang khawm Zomite en phot leng, ei le tu laitaka Shan meuh a om Palawngte bang pen kitam khaih lo ve, ei sang mawng tam zaw tuan lo ahi ve. Ahi hang tu-in ah en lecin a galdonate uh i et tak ciangin ah maw, et tak ciangin ah lawhcinna nei, ahi hang amau zong a background uh i theihsa mah bangin ah Wa tawh Kokante tawh amau kibawl khawm hi in ah, ka cihnopna amau i population phaya le ei population phayate le i et tak ciangin ei zong amau sanga niam zaw tuan het lo. In tun amau i lakzawhna, a tengzawhna ciangciang pen amau ngam hi le lai ve. Kei zong Wate kiangah UWSA te kum 6 bang om kai ve maw. Tua ciangah Wate in zong a tengna ciangciang tuni dong ciang letmat khat zong sawh nawn lo ahi ve. In tate ngaldo dan a pen Kawlzang sung ci mai ni, hi a nia di ta a ngaldo dan le mualtung a ma ngaldo dan kibang lo. A nia di ta a ngaldo dan pen mah zangtam hi na, tengka khawng a kipat le thau pan nai te le a paina khempeuh baih. Kawlte a ding, SAC te a ding pen lutat kuan ahi ve. Zang sung ngal kidona maw. Tua hi ciangin nungdo a PDF te le KIA te hong kipawl khawm a, i Kawlen bang a teng pen sawt vei khan lo in a, SAC ten teng kik zo ahi ve. Ahi hang tua Shan Myo 1027 tase na se khawng operation hong kipat a kipan a teng na sate ah bangzah ta in a Min Aung Hlaing in a ngalkapte a paisak hang teng kik zo nawn lo ahi ve. Tua mah bang i Khamtung a min lo na Chin Dui a teng nate hong la kik zo nawn lo. Matupi la kik zo nawn lo. Tonzang la kik zo nawn lo. Maw, tuna, Rih a teng nai la kik zo nawn lo. AA te en suk leuleu le hang, AA ten zong nai 75% bang a la khin ta. Ann le amau i khuapi Sittwe tua khong bek a cian lai. Tua lai-ah Mawngtaw pen tua Muslim te Rohingya te om nai cia tawm cik Arab lam tawh kisai a piatana tawh om ai ciangah a pi pat a, a pi tat a, a hih lo bek ai ve. Banga a koih cin. Ka ciang saklam ah Kachin lam en to le hang bang om hiam cih leh, amau pen biuha tengteng masa. A khuapi te tawh ba koih phot. Biuha tengteng masa. Tuna Shan Myo teng teng khin tai cianga tun nawhsa taka tun Bhamo teng ong teng tai ve. Tua cia Shan Myo teng ong lot tai cia hua tawh mi pongpong nen la cia i tak lampangah Sen tawh gam uia hua tawh Kukan tawh Palawng tawh. Tua khit ciang hi lamah Kachin tawh kizom ta. A nuai-ah Muko ah hi leh hua Busawng Khate maw. Tuate tawh ong kizom in. Tua ong paisuak le a phei tangten paisuak le pen tua Kawlen le dungah ong tai le a pamah Humalin ang Chindwin mit ang hi to tai ve. Tua ciang Chindwin mit pan hi leh a pam Humalin pan hi leh i sakah ei Kabaw ah ya na khatah Tamu sakah maw, Menda lam pan paisuk le Kali Kabaw ong paisuk ding hi na. Tuna ngal pen a do te a do na ciangciang uh a zawh na ciangciang pen a uk cip lo tai ve. Mailamah hi a uk na sau pen hong khah kik nawn lo ding uh. Hi dan lungin hong pai le pen bang om ding hiam cih leh Yakhaite lot miau ding a sawt lo a, tu kum bei ma bang Yakhaite hong lot miau ding ai. Tua khit ciangin ah Kachinte hong lot miau ding. Tua ciang tu nung do in ah NSCN Muivah, Khaplang, Kawlgam lamah te maw, Naga te. Khaplang hong sih khit tak ciangah Kawl ngalkapte 500 khawng Lahe lamah va kuan to in ah hi NSCN te ngalkap om lai nidang a pen amau gei thian hi a la hin tua teng pen teng liau hau teng matsak liau ai ve. Ai ang tua Nuyu Tawlan hi hong kipat tak ciangin ah Chindwin a thetpai a om Humalin saksia maw, i na khat i Naga teng pen lawmte na mawk om lo. Tun KIA te ke a dim ha a om ai ve. A hun tung nai lo. A hun tung le Chindwin gun saksia ci mai le a mi pung in lang i Zogam sang zong lian zaw lai ve. I Sakai lai a thet a i Naga te om na teng bang maw. Tua ciangah Bhamo panin ah Humalin saksia pen lawmte hong vik khiat sawm ai ve. Tun a tung lam hong lot ding, a pam ei khangah Zakhai hong lot ding, a kikalah ei i Zogam hong cian ding ai ve. Tua pen hong piang thei lo, naingan yi lo ka so hong piang thei lo. Tua ahih manin ah i gam pen en i teng kei leh kuaman hong tengsak didi lo ding. Maw, thatang i sal lakna om lo a hangsan taka i gam i leitang i lak kei leh kuaman laksak lo. Zan nin zong ya Pu Zaw Sam in zong hon khat lian khin in ah, Falam zong tun a lingling ta maw. Matupi zong a lingling ta. CC ten zong Khalkha le Thantlang kikal ah kem no nih teng khin ta. Tun zong Thantlang teng ding cih kiza ta maw. Tua hi na i Khamtung ngam tun ah ei kiam ah in tu pak leng Tonzang le Cikha pen lot khin ta. Lot khin ta. CC zong mai zong koih phot phot te. Ai hang Kawl ngalkapte om na lo phot phot. Tun ah ei kiangah a diakdiak a Tedim cian lai, Falam cian lai, Khalkha cian lai, Matupi man khin ta, Mindat cian lai. Tua hi i Khamtung ngam, Zang ngam pen bel biuha thak tawh kilut thei. Ai hang Khamtung Mualtung ngam pen a manlang theithei a i lak zawh ding pen a kisam mahmah tu laitak i mawhpuak pen hi. In dinga tangval ten cih mah amau pen a ready hi den. Ei lam pana sum le pai i huh zawh nak le i gam pen amau a teng ding a ready. Nungin zong Tedim tawm veng kap tampi tak mah zo. Ai hang hamsatna tuamtuam i theihsa bang ei pen i gam leitang van buk van a thau tang kei lo. Ei background neisa sum le pai background nei ci a sia a kipan hi lo. Lungtang nat le ki-ukna sanit deih luat mana a kipan khia khangnote i hih manin ah neihsa lamsa tawh kipan masa hi lo. In upna suahtakna deih mana, thuman tawh suahtakna deih mana, khangnote hong kipankhia. Tua ahih manin ah hamsatna tampi tak om ding. Kachinte bangin suang piang lo, mundangte bangin zinan piang lo, ciau seng ciau, patamia thuat lo, sui thuat lo, ahi hang en pen i lungtang sungah hih thuman lo, ki-ukna deih lo maw. In hih pen i tawlan lo phamawh ci, lungtang tawh a kitawlan a hamsatna tampi tak mipite i theih ding kisam sa hi. Tua khit ciangin ah, tua kikal kong gen sung teng, kong gen mah bangin ah, tua bang belbual sung tengah a manlang theithei a i Zogam pen Kawlgam buppi democracy ading na i sep kawmkawm mah in ah i Zogam pen en i kepbit ding le ei self bangci dia tawmtawm bel selfish i neih ding kisam veve maw. Khalkhate bang amau selfish siam lua kisa, Kawlpi pana i miuh daw pen Khalkha a suih hi na. Tulaitaka i tawlanzi pen i telkhelh ding, i telkhelh lo ding ka deih mahmah bang om hiam cih leh, hih banga a khuanei i ngah ding pen kum 70 i ngak ahi ve maw. A beisa Karen, KNU ten kum tampi tak na do, hih bang khuanei ngah lo. Kachin ten na do, na ngah lo. Thautang nei mah zong, luena zong nei mah, sum le pai nei mah lo. Ahi hang hih banga Nui U tawlanzi banga Kawlgam buppi hih banga ei right tek le i mun i mual tek lak theih nading a khuanei maw, golden chance ci mai ni, hih bang i ngah theih nading pen kum 70 ciang khat vei bek pai ahi ve. Tulaitaka khuanei i lak theih kei a, i gam leitang Zomite in ei tenna i gam leitang i lak zawh kei a leh hong pai lai dingah kum 200, kum 300 mi khut nuai-ah ki-om ding ahi ve maw. Ngamdang khawng a nuamtaka om, inn hoih nono te sunga om, mawtaw hoih nono te tuanga, buffet lim nono te ne a, an nekna teng share kawikawi a i om om hangin ah, i gam leitangah i minam i sa i paikhiatna, i mahmah i piankhiatna, ngatam tui i nekna, i kam mahmah zong vaimim nam lai ahi ve. Tua pen en lo a hih tengah nuamtaka i om hang vantung gam kitung khol lo ding ahi maw, ute naute. Tulaitak pen a khuanei nauta kha mala bu. Tua hi ciangin ah tulaitaka pen ma i pan ding, a do ding le a kap ding zong, mi kaikhap, kaikhop khop zong a kul hi lo. Ei kiang a tam lua, khangnote a kipia khia lua, a mi zong om. Tua ciang ei ngamdang a om tenah a sum a pai a kisam pen sawt kum sim a, kum sim, kum sim hi lo hi. Tulaitak ahi ve. Shan ngam khawng a kidodo laitak, Kachin ngam khawng a kidodo laitak, AA ten Zakhai ngam khawng a dodo laitak, ei zong i gam i leitang a masa penpen in ah Tedim i lak zawh ding tua thupi hi maw. Falam ten Falam hong la zo leh, Mindat ten Mindat hong la zo leh, tua khit ciangin ah tulaitakin ah, mipite in ah CC ahi zongin ah, CB ahi zongin ah, tua yapi in ah gensiat luat ding zong om tuan khol lo hi. Bang hiam cih leh, tu-in ah tuate tawh level dingah CC le CB pen sabuai tungah min na chin sai ah tung khin ta. Tua ciang khat bek i thuneihna zong tawh piang thei lo. In i gam le i minam a ding mailamah i kalsuan nadingah pen sabuai tungah 50-50 a thu i gen khop ko ta. Maw, nidang a hi level amau cih bangbang za za ut leng ut kei leng hi si gawng khaupi lo lo de. A yang tun pen ei zong om ta i ciangin ah ei thu le amau i thu zong pen 50-50. Ni khat ni ciang i kipawl hun om veve. Tulaitak a kikhenkhen le a kikhen siasia te pen mipite len a hiai na thautawi i gam le minam a ding a pen kipawl lo a ei sung mah a kikapkap i hih le pen a miuta kisa phauh hi ding a tawntung a hihte pen Zogam a uk ngei lo ding ahi. Maw, tua ciang a hih tawlanzi hun sungah i kim i pam i khang a Zakhaite in a gam uh a lak laitak, tua khit ciangin ah Kachinte in a gam uh tun a lak laitak, Shan Myo teng a lak khit, Wate thu tawm ciang ngen tak lai. Wate in pen tu nung lamin ka lai phahna kha bia ngen khin ka ve. U Johnny Rai pen amah Wa sung pana pute a pil mahmah tei mahmah baka pa tei mi muan khat dong hi na. Amah in ah tua takhen ba ding deng te baka pa maw, Bamapi Communist Party te pen thau tangtang khat zong nging khe lo a, a mat khiat a na te ngai ve. In Tua mah banga amau communist te kiang pana a ngah uh thau thautang tawh dik taka strong taka om. Tua ciang Khennuan te tawh kiho in a Khennuan te ngal do ding ut lo i cia tua te amau pen a ngah mung bilbil in amau le amau confederate ang ki-uk ai ve. Tua ciang a ngal ban hau ta cia tun Kawlte na Kawl ngalkap in Zano ang kipan Palawngte khong hi ta leh Kokangte khong a do hang zong zo lo lai cia huate pen do nading vet om nawn lo. Konlong le Hupang, Konlong le Hupang pen huate tenna mai ve. Kei zong nih ve bang tong ngei mah. In tua pen Kokangte na amau kiluai ziau. Taiyan, Taiyan leuleu bang pen kei bang kum khat val bang kawmna hi na. A kim a pam ah tua pan tai sagihna khua le khonsa pianna khua hi ve. Nong khe maw. In tua kim ka hua khong tawh Sian tawh Palawng tawh tua minam kim a teng hi na, a hiang huate hong tampi tak teng ahi cianga. In tua deuh huate a dih tan luan ngun tawh ta ko et lei tawh kisai ah hi Taiyan pen a thu biuha ciah mahmah hi ve. Tua ciang huate na Taiyan pen olno taka hong lut ziau. Tun Lasu zong olno taka hong lut ziau. Thana hat a le Sanpiu hong tai ding. Ma hua makaipa me nong lai in a dam loh ciang Sanpiu a kamat tuh lai ve. Na hat kei a le na vengte nangawn nang thu hong sim lo ding ai ve. Ma tua ciang na hat a le nang an ne dinga sabuai tung kisam ding ai ve. Tua i cianga bangzah tan online khawngah i ciakciak hangin ah i gam i leitang lo i lak zawh kei a leh mi in ah hong nen niam den ding. Tu laitak pen a khuan i a hoih penpen hun hi. In ah tu laitak a hih banga a tamzaw Taiyenta tu laitak ngal do do te na bang tupna nei uh hiam cih leh a tupna sang penpen uh ahih leh independent movement ahi ve. Maw, a hiang amau pen pilvang in ah independent thu nei nai ban independent cih kam khat zong ngen ngei lo ahi ve. Confederate, federal cih ciang confederate amau le amau ki-uk ding cih ciang bekin ei zong pen tuna mipite na Zoland pen hong bang ci mu hiam? Maw, Zoland in zong bang tupna sawmna nei hiam cih khat pen bel naingan yi a ya in ah a thu in ah NUG tawh kipawl lo pa. Bang hiam cih leh hih SAC a do khempeuh tawh kipawl ding ci pa ei i mu maw. Hi na mipite in zong pen tua ciang khat veve a thei zong om na pe a thei lo. Tua ciangah i movement zong i telsak ko. Maw, telsak ko. Tua hi leh hong support ding ten zong hih ten ah hih tupna sawmna hih ciang nei ahih manin ah tua hi leh en zong support lo phamawh vak hi cihna ngaihsutna hong nei thei ding uh. Tua ciangah kei mimal ngaihsutna bang hong hiam cih leh hih Taiyenta tu laitakah letnet kai tawlan hi a sem i kim i pam a ten ah amau pen sangen leng independent movement tawh a paipai ahi ve. Maw, na wan chuang a zakna a nuam ding bek a federal democracy a cici bek hi na. A yang tua pen bel gei song ka gen nopna hi. A yang tua federal democracy tawh i tun ma in ah nambat khatna ah sitzi ngal dona i gam i lak ding, i do ding. Tedim first, nihna Tamu, Khampat Mantai cia Tamu, thumna Kawlpi. Kawlpi, Kali, Kabaw, Tedim, Tonzang, Cikha, tua pen Zoland ten ah i control zawh ding. 2024, 25 ah i movement ah i koih ding tua nambat khat hi sai. Maw, tua pen a Zoland te i mawhpuak hi lo vai ve. Tupna i neih ding. A mawhpuak pen gamdang a om, Kawlgam pana refugee tawh a pai, Kawlgam pana hamsatna tuamtuam ngalkapte ukna hoih lohna tawh a tung mipi teng i mawhpuak ahi. Maw, ute naute. Mi in ah a gamte uh Palawng ten Palawng gam uh uk ding ahi ve. Khua ten a gam uh ung chehcheh ding, Kokang te a gam uh, Kachin ten a gam uh uk ding. NUG i cih zong amau zong ngalkap a nei hi tuan lo. In Zoti a suya a yang tawlan ki kala i kipawl lo kamo. Maw, A yang ei amau tungah 100 ah 100 ei pen a kinga hi zenzen lo. Ei pen i gam i leitangah, i khe tungah, Zo leitang tungah a kinga hi. I gam leitangah in thuneihna i neih ding. Maw, tua cianah tun i Zogam pen, tun Falamte nong pai dan ah pen, Falamte zong pen amau a Falam gam teng ong uk ding ai ve. In than, hi Mindat lam le Matu lamte zong tua dan nong pai ding. CNF ten pen nau sungah hianah a mawk paipai uh leh kipawlkhopna ong zat siam kei uh leh Khalkha le Thantlang bek ong cian kha ding ai ve. Maw, tua ciangah Chin State, Chin State a cihcih pongmawk hang pen bangzah ta inah a chikhan upadi constitution i nei hanginah mipite a mun a muala mipite a thauhkhan kei leh a khiatna om lo. A yang ei dinmunah i et tak cianah ei pen pau khat a kizang, pau khat a zang khawm thei. Beh le phung khatte maw, Zo, Sizang, Thado, ei teng pen direct khat a kizang khawm theite. Mizoram a om, Sialkal tang a om i mipite, Mizoram sunga om te gen nai kei ni. Manipur sunga om Thado te, Kuki te le Paite te le bang te gen nai kei ni. Ei Kawlgam sunga teng bek en ni. Tedim, Tonzang, Kawlpi, Tamu, Kali, Kabaw sunga om pau khat a zang khawm ei pen teng li val hi. Maw, Chin pi ne buppi tongpong, tongpong na pong phial hi ve. I lawm dangte bel simmawhna hi kei na, a lu u zi na, ei zah pha lo ngei lo kipawl mah lo maw. Tua ciang en i lu u zi hihna le i tamna le i hatna en zang thei nai lo ve. Tuni dong ciang zang thei nai lo. Maw, a zang thei hi leng ei pen i khua ei hausa ding hi ve. Tuna hausa ding kim lai pen ei pen khuanawl ah zatkuat ohcho mu zong kisem lo nai lo ei ve. I tel dingah tua pen kua mawhpuak hiam cih leh ngam sunga om tangvalte mawhpuak hi lo ahi. Maw, ngam danga om supporter-te i mawhpuak hi. A do nuam lote bel thu tuam khat ci ni. Tu laitak pen do lo tawh kingah lo ei ve. Kawl ngalkapte pusuak lo kong pai ung ei cih tawh lai tawh statement tawh bangzah vei na ngen hang khat zong a sakhan uh pan kal khat zong pusuak lo ding ei ve. Do ciatciat mah kul, taih yu mah hiam e. Maw, tua hi ciangin ah i gam i lei a dingin ah i neihsa i lamsate pen tun i zat kei leh i zat man hun ding zong om nawn lo. Nidang ciang na khak hang mi khut nuai-ah i tung kha le hang i kitodelh kik nading hi sang a zah sawm i hanciam hang zong baih nawn lo. Tua ciang khat ah a thupi ah i Zogam ei le ei ki-uk leng. Maw, tua bel nunga lawmte i thusim ngen dan in ah thusim hi in, khoi thuat ni bang ni cihna zong hi tuan kei. Tedim, Tonzang, Kali, Kabaw teng ngam khat in a ding, Chindwin a saksia, Tobu gam saksia ngam khat a ding, ei le ei a ki-uk hi leng bang hamphatna ngah ding i hi hiam? Tun ei bek va tuam om kei ding cih hi tuan lo in ah, Rakhaite zong tua ci pai ding uh ei. Tate Mindat lam le Matupi lam zong Rakhai tawh kizom ding uh ei, nen nge le cin maw. Amau tuipi tawh kinai zaw ta. A ci, a sathau a buhtang lakna kinai zaw. Kawlgam sang kinai zaw. Tua ciang a Kawlgam mi pong pen pi ne le tai se khawn tawh ong hi nawn lo. Hihte pen ni huan i ki-ukna a nuam ding a bawl hi lo. Tun pi ne 20, 30 maw ong om ding ai ve. Kawlte mahmah zong tun bu dong ate a kipan bu sawm khate pan en le cin. Amau zong Kawlte zong pi ne nei uh. Bang hang hiam cih leh yua ta yua ma maw, ei masi ve ne yua tu ci lo lo bia bu. Khua khat ah inn khat zong nei lo a hausa kisem thei lo ei. Tua ciang na khua sungah khua dang pana khat a pil sawm zah zong na hausa kisem thei lo. Tua ciang Kawlgam sungah Kawlten zong amau zong pi ne a neih kei a leh Kawlgam uk thei lo cih pen amau tel ta hi. Maw, tua ciang Kawlte zong pi ne hong pai ding, Palawngte hong pai ding, tua Pa Ute hong pai ding. A tuamtuam i zak ngei lo teng a beisa naingan zi pen naingan zi hi lo. Sit o cho hi naingan zi khat dong pa lo. Hoi sa ta ko. Hello. Zamo khat, zamo khat a pau kial hai. Miu khin ta. Kum 70 sung pen ngalkapte ukcipna hi na. Ei naingan zi pa lo. Ei pen sit o cho zi bek. Tua cianga tuna i masak penpen ding bang hiam cih leh naingan zi i sep nop pen nau song a koih ding. Naingan zi hi lo. A masa pen sit zi, ngal do ding, i ngam la ding, i ngam tek uk ding. Nina o cho zi i ngam tek koi dana a nop thei pen ding a. Tun huate bang in ken ka mit muh thei pen amau le amau mei kipia, amau le amau lampi kipia, bandai zi sum le pai amau le amau vaihawm uh. Maw a khuante amau le amau vaihawm uh, a ngalkapte amau le amau a ngam sunga om, hei sung sum piang om le amau zuak, amau le amau a ngam uh, amau le amau ran nungta uh. Tua pen o cho zi. Ngalkap amau nei, palik amau nei, lawaka amau nei. Maw saipiu zi, muimiu zi, department khempeuh amau nei, amau le amau ding uh. Tua cianga i Zogam zong pen tun dek a gen na bang ei lu zi hi a a phakin tua khit ciang a sunga Kawl zong om ding, bang zong om ding. In ka li ka baw sung bekbek a buh le be teng kum khat a thuat pen tua population a tawm pen teng 7, teng 8, teng 10 bangin ne le hang pen kum 3 kum 4 ne hang bei zo lo ai pen. Maw, tua cianga i leitang pen a masa i lak zawh ding. Min zawh a gam uh lai cia i lak zawh nadinga pen tuate i lak zawh kei a le a tawntunga mi khut ngai a kei om den ding. Tua hi na ei ngam tek en i uk khit tak ciangin a naingan zi sak a huai pen federal pen tua ciang a thu kikum thei ta. Tua tawpna naingan zi in US khawng panin a passport tawi a Kawlgam na ciah na uh leh Kawlgam hi nawn lo ding ai ve. Direct in international airport Kalaymyo ah na ciah na uh leh tu banga i sumte tawh ngal i do kul ai ve. Maw, thautang a kimawk nga hi lo. Tua cia kihem ngenngen zong ken baihsa lo. Siangtakin gen le hang tu laitaka a support nuam lo tata pen ni khat ni cia i ngam nopsakna khat nei le hawh a kitul muah masa teng hi lai nei le hawh. A yang Zomi pen kitam khol lo ei aw kithei na bul na bal uh kithei le lai ve. Kua kua maw. Zo mumuk mangin bel Japan Zozi bel kihen lo ding ai ve. A yang ti de di lau li a dom lam a lo ne. Maw, tua hi na en a ki a hun a kisap lai na ong kisap ong kizol bawl lai na koi na si keu ci na ong ne bei pa lel lel cun pen. Oi, pi tua me. So so pi yin so so i si ve. Maw, ute naute. Tua ciang na tuni na khat tawm cik khat tua gen na pak om lai na. I gam ei le ei kiuk hi le hang a mimal mahmah zong lu i tam ko. Bang sei ku yen khat nei ngei ka hiam cih leh i Khamtung gam a pen i nek ding zong hamsa lo, lo kuan ciang zong an kikham lo, vaimin zong kikham lo. Tun Laitui bang inn 700 val, Kaptel khawng inn 400, inn 500, Tuithang a kipan tampi tak ki om lai ve. Tua in thau vui thau tong tawh gun khawmsak siah Kawl ngalkapte i hawlkhiat zawh ni ni a kipan pen Khamtung ngam pana khua khat pan a tawm pen inn omsa teng a omsa hi na khangthak zi nei inn tuan ding khempeuh ka li ka baw wah ka baw kuam teng gun piau kuam teng a i ten ding. Maw, zi pen deih zahzah nei thei, pasal nei thei lo om lo ding. Maw, pasal nei lote dantat ding, thongden na ding, numeite zong a piuci om lo ding. Nau suak khempeuh suaksak ding. Maw, tawl khat sung pen upadi khuan lot lel ding. Mizoramte bang amau Mizoram state a ngah pen Lusei Hill 1986 maw. Tua laitak pen teng thum le a lang khawng ahi ve. Tua pen thusim kong ngen hi. Tun 1.5 million. Maw, a mi mahmah a tam le ei tam kisak hang, ua lai-ah Kalate i, Hua Calcutta tadawng sate i khedap zah zong pha nai lo hi ve. I tawm lai dan maw. Tua ciang khat ah bang om hiam cih leh, nisuahna lamah Sente leitung a tam pen teng tan 1500, nitumna lamah Kalate tan 1500 kikal ah ei a om ding leng hi ve. Tua ciang lu hi mahmah i tam ding kisam. I zawhzawhna teng ding maw, gunkhawm dungah teng suk ding, gun nei ah teng ding, tuipi ah teng ding, boat tawh na sem ding. A leitang mahmah valh ding, teng ding. Khamtung pan a i ngal lo, om hang ciang a lo, a mun ah teng ding. Tua pen a thupi mahmah in ah i zawhzawhna teng ding maw. Tate Israel te i kulh a cian, Jerusalem kulhpi a cian tak ciang a, teipi tawh, lum tawh, namsau tawh, tawi kawm a kulh ciang ahi ve. Tua mah bang a, i gam leitang zong en, a battalion a tua dan a, i gam leitang. Hih Kali, Kabaw, Tedim, Tonzang pen, Zoland te i control na nuai ah i koih zawh ni pen, Zogam hong pal ding kipan. Tua ciang in ah Kawlgam naingan zi tawh sakawai ah ei i deih bang kisung thei ta maw. Tua ding i ut a leh tuni in ah ngamdang a tung Zomite nih hong en nuam ing. Thu nih na teel ding uh, nam nih bang en ning, nam thum uh kitam lo maw. Ngal do kul lo a, ei le ei i gam kem bit ning a cite in ah, tua lametna a neite in ah, tua lametna a gengente sum na deih zah uh na support un la, na huh un, na panpih un. Ahi zongin khat leuleu ah do lo phamawh, i do kei leh kizo lo ding, kap ciatciat ding, do ciatciat ding, i leitang la ding ci-a ngaihsutna a neite in ah Zoland i support lo phamawh. Zomi thautawi khempeuh lakah ngaldo taktak Zoland bek om hi ve. Maw, kum 30 kiging tan ngaldo ngei lo. Tua ciang ah ngal kum 30 kiging a ngaldo ngei lote na support nop leh support un la, ngaldo taktak le sakhan a kap tak, Kawl ngalkap a kap ciatciatte, i gam leitang a uk dingte na support nop leh tua khat. Tua tengah na teel ding uh tuni in ah message koih nuam ing. Tuate i thulu a tawpna dingin ah, i thulu ah Vaphualte in ciah kiksak ni ci hi. Tua pen nam nih ni, nam khat pen bang om hiam cih leh, tu laitak a ngam sunga dinga masa penpen i tangvalte, i Zoliapaute, tangval no mikmek, nungak no mikmekte, hamsatna thuak a omte, miuh teng tai puai lo me, ku pi ku, ku miuh man ni me, ku miuh ku o cho me, tua zong nam khat hi. Nam nihna, ngamdang a om, ei US khawng ngamdang hi, Australia khawng a omte zong pen siang het leng, a mi ei lamate bangin hong eng bek hi in ah, ei zong i bilte tawh kibuai in ethuai khol lo ei ve. Maw, in i ngam leitang ah nung in ah Aung San Suu Kyi hun lai kum 5 sung bekbek na huan zong pen Kawlgam nuamsa lua kisa, koi ah na USA khawng phawk man hi nawn lo ve, i mite in ah. Tua leh ei le ei ki-uk leng, ka cih nopna ei le ei ki-uk leng, ei bek kitawm uk ding lo. I kim i pamte amau le amau ki-uk ding, ei ki-uk uk leh. Ei le ei ki-uk lehang, ni khat ni ciang na US passport tawh US citizen hi ding, Zogam ah zong nang citizen hi ding, dual citizen hi ding. Maw, tua hi ciang in ah, tua ding in ah, mi khempeuh Israel gam tu dong ciang a khauhna pen ngamdang a om Israel mi khempeuh a support na tawh a khauh ahi ve. Ei zong i support kei leh, hi dan neng nuang tawh pen mi tawh liangko kikim ngei lo. Tua hi ciang in ah, ute naute, i Vaphualte, ngamdang a US a leng, i Vaphualpite, Vaphualtalte, Zogam ah a ciah kik nading, ngam sunga leng hi ei ei, Vaphual nungak note, tangval note, Tedim khawng, Tonzang khawng ah a len kik nading, ngunkhawm dong ciang a len zawh nading in ah, nang le kei in ah, i sum le paite i sik lo in ah, tutung khatvei mah a pangkhawm lai ding in ah zawn ing ei. In na vekpi tung in ah ka lungdam ei, na genkhialhna om leh hong na maisak un la, kei zong kigin cih bang om lo, ka lungsim sungah kei a bel lawmte cih dan le thusuak dan a ngen le leng in maw, a khansa na bang ngen hi in ah, Zolandte, makaite tung zong ka lungdam maw, a ngai mipi a kuamah khempeuh tung ka lungdam mahmah in ah, mipi in ah kua zaw i gam le Zomi, Zogam le Zomi a ding in ah mapang taktak hiam cih pen hangsan tak in ah i vote ding le hangsan tak a tha i piak ding pen mipite hong challenge ngiat ding ei. In tua ahih manin ah no i mi khempeuh i veng le pangte hazat nading kisam lo. Bang hiam cih leh i gam i leitang suahtak nading pen ei mimal i khensatna kisam, zum kul lo. Maw, in tua hi ciangin ah a kuamah khempeuh in ah sia le pha le thuman galdona a tel thei dingin biak Pasian thupha pia ta hen. Lungdam ei le.